pinang dalo at siya ukulele yang gen mo ya ukulele cheap price mo ya kami bat ka ba ya ukulele dam hadal ganir sa gani ba rabe biang modya badita kami gen ya da ongas puja baita oninga ya hadal ganir dan gen ba hadal sa baita bade na badonga sa sitan na badonga na ba masija na badita son nama ko check again badita rong sepata ko diangan diwa na ba kaman dinang de ya kalas sepata na na ba music ya dige siya ni de ukulele ko ba je gusto ko ani ba kalar dong jamo ni man kalar ko basla ko na ni man dao ni ba ba je nambata ni gen ses kan ni gen bari na sumanir ko na sound ko langsung nirka apa mo hindi ka ba sound ada isa ko nirken ya sound মোটামুটি মুই দিছিল 250 মিটার কাপড় 50 মিটার কাপড় মারছি এটা কাম বন্ধ করতে ya sound nirke apa mo ya ya berarti dia sound dapat telinga apa mo ya sound dapat telinga Sarah ya final ya kita tampil inga ya kita punya di dua jadi clear ke di sini simak dina ya nampak dia nampatin kan ya kan mau kan আমাদের নাম্বার তাহলে এখন নাম্বারটা লিখে না ওই যে হিটা ভাঙাছে রাতে কোন আসি বল ya Ini nampatin ke ada? Kalau salah token ini kan এখন আমি কথা হা দেই এখন মো যে কি গিনি এখন আমি কথা হা এখন আমি কাই যোগ এখন আবার আগে নাও Apa tuh ukulele, ada tuh pian dikit, just kain dikit.
Yan ukulele. Sabna akan ko guitar lele. Guitar lele mo again, ukulele mo again. Now test kain again. Now nokchiri playing joke. Sunday belongin nama. Ini bisarang ni sa, bisarang na ko tari kemen sang waya, bisarang na tari asan di ba dalarang ko dokna manayan. Bisarang na tari ba, mana ya de na ya ko ini kelas par anak teman again, grade 3 rang na toma. Ya gitar ni ya ukulele ni de grade 3 rang san dong ya, grade ba. Bisarang na son ceng acam dokna kita jak sok jani kemen ya ko de jakal ceng nak tahun acam di mang ba dalarang ba tau di dokaya fashion supply ha. Nasimong ba namno ko dire sa kanada man gen sonang ne blongan gasya tingtang tang music lang na tingtang tang jini lang na halina teman gen oh namin ning jok tao kililera ba jok nok chiri playing jok namin ning ha tao nok chiri mang test kai nei nok Yan rabajok gitar lele ko rabajok aro ukulele ko rabajok sani ba gitar lele sobarang gitar lele kana sobarang ukulele na kana na song merke kana namka kana teman again na syu dokano ni ba to kaya ta ani nga mo ya blongen sla colorful nga aro san ko namin ga syu nik tunga ya sla ba mo ya hindi ba dam rakpat kalani ko ragen simonda gitar de kasih cuma ni college belong demo, ya ukulele kasih buat kincem. Thana dia aja, kepen rainga, ni kemen ya nasi mana misuk tinga. Ini kita keba fresh angko hadal gini, bisa gini fresh angko nak song rain ba. Tuk nak kita cakap teman gini ya tuning jinga. Mo sela nak play ya, sela ba mo. Ya nak play sela. Cona di mang ba sound nama, dala ba dong macam ni mang ba. Ira ba tu jok dala ko de. Mana sound namja ni kemen badia sound nama ko saraya betam mandirang de color ko saraa color ni kemen raa nuba ade sound ni kemen sara atska jok hada ya ko rat ka bade namne kaman namne chaman di mang ba sound ko aganap jok sound ni kemen sa de rat ya color ni kemen de chenja ne mana namai wasla ba mo kera rak mama nasi masakan jikon ya video ni matela dalian gitar ni aku sa ukulele ni aku sa kai miskwata sa nung ya nasi masakan tin nam to kanya ni bebera nasi masakan ti ko ni video ni matela